Подельно? Бенчик. Juan. Thank you.
Ha, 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 ha
Оң аяқ пен беріп отырсың ба пара? Поляда жоқ па? Қалды ай! Қаяққа ғана ойын. Кесе көкөй!
Ай, не гүрдің ба? Жолың кетип қалды ғой сен. Ай, дәке. Ой, хорош. Я хорошо мисли. Жақсы, жақсы, дәке. А? Жақсы, әдемі. Ей, ей, ей. Сонда. Баяғыда сен тұруың керек екенсің. Ой, негізі. Сен айтып отырмын, а? Бақай, ренжіп тұрсың. Ежеу, сондай өзі бірақ ше. Ана кімнен өткен шешесі, бизнес қолдар кірді ғой. Мысы мен жүрсің. Бұл саған дейін ағамен шақы кетті, бақай бизнес жақты. Бұл тұрда бизнес қолды ғой шешесі. Бізді ма? Бизнес жақты. Ай! Давай, гейш!
boş. Bir oyun, bir oyun. Ben ay gibi. Olur maçı tutmuş. Şu olmuş, jingle oluyor. Hay bak, hay, hay! Ayağı üstü Сырып самалы бір екі не алып? 15 емес, 20 адам осы. 20 адам ба? 20 емес. 20 адам. 10 жаққа шаймыш, шуға. 4 мамен, сұрау болып. Жәміз, аяқты маңыз. Сан сұлақ бұтан салымын жүйсін ба? 10 аяқты келеді. 2 мамен, сұрау болып. 10 емес. Давыта ойнасын да шығар. Осындай. Адамдар деп ойнаңдар. Жинка. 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 Jenka, bir yok bir de gidiyor.
Баха осылай беріп отсаң. Ойна, ойна. Одан кейін көтерілу. Қайсы тұрыш. Қаспа. Жадный дед. Сука, ты зря. Там же ловит потом. Аза, аза, хорошо.
хорош. Кукла хорош. Вот сюда, бегом. Пусай, ты сам. Живот, хороший живот. Давай, Кир. Пара, ауши, пара, ауши. Привет, мальчик. Зато лучший гол. Сиди, отчем иду, Hop hop sağ.